Salam alaikum, mes élèves de deuxième année bac option français. Alors dans cette vidéo, Inch'Allah, on va faire la suite de la correction de notre cours du cinquième chapitre de la partie de chimie, c'est les transformations associées aux réactions acido-basiques en solution aqueuse. Alors on va faire maintenant, on va parler sur la constante d'acidité Ka. Alors on commence, c'est quoi tout d'abord la constante d'acidité? Eshna hiya la constante d'acidité اللي كتسمى بالعربية ثابتة الحمضية. Alors, c'est une constante bien sûr d'équilibre, constante d'équilibre de quoi? Associée à quoi? Associée à l'équation de la réaction d'un acide AH avec l'eau. D'accord? H2O. Ça marche? La constante d'acidité, tout simplement, c'est la constante d'équilibre de la réaction de l'acide avec l'eau. Donc, l'acide, le couple suivant. Ou bien, l'acide rétfale avec l'eau, il y a une base. Donc, il y a automatiquement كتكون H3 plus هي l'acide إلا كان H2O هو la base. Donc ندور على les réactifs ديالي ونكتب la réaction اللي غتكون عندي. D'accord? Donc la réaction تكون هي AH plus H2O غتعطينا A- la base conjuguée ديال l'acide ديالي plus H3O plus. Ça marche? Alors هنا aqueux liquide aqueux. Donc, cette constante d'équilibre K هي اللي غتولي ديال هاد لا رياكسيون هي اللي كتسمى كا كنرمزوا ليها بكا. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لا كونسونطراسيون ديال A- à l'équilibre fois la concentration de H3O+ à l'équilibre sur la concentration de l'acide à l'équilibre. D'accord? C'est clair? Donc, d'une manière générale, d'accord? Noir. Bon, généralement, بيكون دائما عندي واحد لو كوبل اسيد باز دائما لاسيد ولا باز كونجوغي ديالو. دونك كا شنو هي؟ كا هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز. عقلوا عليها دائما، نقدر نكتبها ديريكتومون بلا ما دير لا ايكواسيون لا والو. فوا لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. N'oubliez pas que هادشي كامل à l'équilibre. Ça marche? Voilà, un exemple simple, comme ça باش تعقلوا عليه. إلا خدينا par exemple واحد exemple اللي خدمنا به في les exercices في الدروس اللي فاتوا بحال CH3 COOH CH3 COO-. إلا بغيت لا كونستانت l'expression ديال الكونستانت d'équilibre غتكون KA ديال هذا لو كوبل هذا هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز اللي هي لتحت ديال CH3 COO- à l'équilibre, fois la concentration de H3O+, et elle est la concentration de l'acide, CH3COOH à l'équilibre. Ça marche? هكا كنكونوا لقينا constante d'équilibre ديال هذا الكوبل هذا. Alors d'abord غادي نديرو دي remarques على هاد constante d'équilibre بحال لي remarques اللي كنا درنا précédemment على KE. Donc KE حتى هي c'est une grandeur sans unité. Grandeur sans unité. D'accord? Alors, aussi on définit une constante. Donc, كما كانت عندنا KE ودرنا PKE حتى هنا كانت عندنا KA غنهضروا على PKA. Donc, avec PKA, اش كتساوي؟ C'est moins log de KA. Et Ka, c'est 10 à la puissance moins pKa. Ça marche? Une autre remarque, si Ka augmente, c'est-à-dire quand Ka augmente, automatiquement pKa ça diminue. pKa elle va diminuer. Si Ka augmente,
d'accord. Alors l'acide c'est un acide est fort. Et là quand Ka il diminue, l'acide est faible. Ça fait يعني attaque deux acides قارن بيناتهم. Par exemple اللي قدامنا دابا كتشوفوا une température. علاش حيت قلنا Ka ne dépend que de la température. يعني هنا على داكشي علاش دائما في les exercices il va préciser la température في les données. يعطيك à 25 degrés C, Ka ديال هذا الكوبل شحال كتساوي و Ka ديال l'autre كوبل شحال كتساوي. Ça marche. Alors كما كتشوفوا ان Ka هي 1,58 pour le premier couple 10 puissance moins 4 moins 5 pKa ديالو 4,8 NH4 plus NH3 pKa ديالو 9,2 donc il عطيتك تقارن ليا فين هو l'acide le plus fort parmi les deux acides كاينين هنايا. donc عندنا pKa الاول ديال l'acide الاول كبر من pKa ديال الثاني. donc l'acide CH3COH il est plus fort que l'acide NH4+. C'est clair? Allez-y. On va parler maintenant sur la relation entre pH et pKa. Alors, normalement, on va commencer par l'expression de Ka. D'accord? Alors, on a... Alors, je vais changer la couleur. Donc, voilà. Donc, on a Ka est égal la concentration de la base. Il y a le couple AH à moins, donc H fois H3 au plus. Bien sûr, c'est à l'équilibre. Fois la concentration, sur la concentration de l'acide. Donc, moins log de Ka. Il y a moins log. Il y a la partie هذه. Il y a A moins. Elle a AH. Bien sûr, à l'équilibre, moins log de la concentration de H3 au plus à l'équilibre. Ça marche? Alors, رديتو معايا البال الشباب مزيان ان هذه moins log ديال Ka اش كتساوي لي هذه؟ غتساوي لي pKa. Ça marche? وهنايا moins log moins log ديال H3 au plus قريتوها تعرفوها مزيان هي pH. Donc la relation, de ce que je viens, la relation c'est pKa, pardon, moins log de la base sur l'acide AH, donc on a AH, plus pH. Donc pH هكتساوي هي pKa plus log ديال A- sur AH. وهذه هي la relation بين pH au pKa. Il y a une relation générale. Donc, généralement, pH est égal à pKa, il y a le couple bien sûr, plus log de la base sur l'acide. C'est clair? Bon, on va passer maintenant à la deuxième relation. C'est la relation entre pH et pKe. Donc pH et pKe, il y a Ke, le produit ionique de l'eau, c'est la concentration de H3 plus à l'équilibre fois la concentration de H- à l'équilibre. Alors on dirait moins log de Ke est égal moins log de H3 au plus moins log de H-. Donc il a déjà le moins log de Ke, il y a pKe, ou moins log de H3 plus, il y a pH. Donc la relation est la suivante. Alors, pardon, voilà. Donc pKe est égal à pH moins log de H-. Il y a pH est égal à pKe plus log de les ions H-. هذه la relation. Parfois, الشباب كيطلب منك la relation bien la concentration de H-. Donc H-, log de H-, من هنايا اش كيساوي ليا هي pH moins pKe. تيكون عاطيك البي ديال لا سوليسيون شحال كتساوي كيكون عاطيك pKe في لي دوني. Donc الا بغيتي تلقى la concentration ديال les ions hydroxyde
10 la puissance pH moins pKe. تزيدوها تاهي في راسكم باش تبقاو عاقلين عليها. لقيتوها في اكزرسيس وطلب منك باغ اكزومبل concentration ديال لي زيون هيدروكسيد كتستعمل هاد لا ريلاسيون هادي. C'est clair? Allez-y. Maintenant, on va parler sur la constante d'équilibre associée à une réaction acido-basique. D'abord, كنا كنشوفوا la réaction d'un acide avec H2O. D'abord, on voit la réaction avec un acide avec une base d'un autre couple. D'accord? Alors, considérons une réaction acido-basique relative au couple. Il y a deux couples. Le premier couple A1H, A1-, et le deuxième couple A2H, A2-. Donc, le premier couple, il y en a. D'accord? La réaction de l'homme allemand AH plus H2O, c'est A1- plus H3 au plus. Donc, est-ce qu'on a la constante d'acidité, c'est Ka1, qui est A1- fois H3 au plus à l'équilibre sur la concentration de A1H à l'équilibre. Le deuxième couple, c'est la réaction de H2O plus H2O, ça fait A2- plus H3 au plus. Alors, ce qu'on a Ka2 est égal à la concentration de la base A2- à l'équilibre fois H3 au plus à l'équilibre sur la concentration de A2H à l'équilibre. Donc, la constante d'équilibre de la réaction, d'accord? De la réaction acido-basique. Alors, on va considérer la réaction là, qu'on a bien de l'acide et de la base. Ça marche? Donc, de l'acide et de la base, on a la base conjuguée de l'acide et l'acide conjugué de la base tania. C'est clair? Donc, voilà. Pardon, silon. Donc, devient la relation suivante. Alors, on considère la réaction entre entre A1H et la base entre l'acide et la base A2-. Donc, la réaction est la suivante. A1H plus A2-, que c'est la base conjuguée de l'acide plus l'acide tani, il y a A2H. ما ننساوش أن هادشي كله إلي أكل. Voilà. هنا ردوا معايا البال. La constante d'équilibre ديال la réaction شغتكون كنرمزوا لها بك. تكون هي la concentration de A1- à l'équilibre fois la concentration de A2- sur A2- à l'équilibre fois A1H à l'équilibre. Ça fait? Alors, l'astuce باش نلقاو la constante d'équilibre en fonction de Ka1 et Ka2. On va multiplier, d'accord? On multiplie la concentration de H3+ en bas et en haut. Alors, dire multiplication, voilà, dire H3+ fois H3 au plus fort ou H3 plus لتحت. مزيان. Donc, تبعوا معايا مزيان هنايا. إلا شفتوا معايا la concentration de A- à H3 خدت مع الصوت هذا سمحوا لي حيت طابليت كلات العصا مابقاتش باش كدير هاد الصوت. H3+ على la concentration ديال لاسيد غتلقاوها هي Ka1. دونك هنا غتكون Ka1. ندير une autre couleur par exemple ندير هذا. ولا شفتوا معايا la concentration ديال la base A2- fois H3 au plus على l'acide غتعطيكم 1 sur Ka2. Ça marche. إذا هادشي اللي بالزرق درت ليه ماركور بالزرق هو فوالا. هادشي درت ليه ماركور بالزرق يعطيني هو Ka
KA1 وداك الشيء اللي درت ليه ماركور بالزرق هو 1 sur KA2 1 sur KA2 donc K c'est KA1 sur KA2 كنعرفوا أن KA1 هي 10 à la puissance moins PKA1 و KA2 هي 10 à la puissance moins PKA2 donc K غتولي هي 10 à la puissance PKA2 moins PKA1 فوالا يعني إلا عطاك لي PKA ديال لي رياكسيون ديالك كيما غنشوفوا دابا في واحد ليكزامبل غندير لكم دابا شويه تقدر تحسب لا كونستانت ديكيليبر ديال هاد لا رياكسيون ديال هاد لاسيد مع هاد لا باز ça marche donc d'une manière générale باش تعقل ان لا كونستانت ديكيليبر ديال هاد لا رياكسيون ديال شي اسيد مع واحد لا باز هي كا ديال لاسيد qui réagit elle a Ka ديال l'acide qui produit شكون هو l'acide qui réagit هو الاول هو A1H شنو هي الكونستانت ديكيليبر ديالو Ka1 ها هي Ka1 وشكون هو l'acide اللي تنتج ليا هو A2H donc la constante d'équilibre ديالو Ka2 على Ka2 صافي هادي دون مانيير جينيرال اسيس باش تبقى عاقل عليها باش بلا ما تبقى دير لي زيتاب كاملين سي كلير فوالا نشوفوا دابا لابليكاسيون ديالنا عندنا دو كوبل كما كتشوفوا فوالا نستعمل الماركور كوم سا يبان لكم احسن عندنا لو بروميير كوبل NH4 plus NH3 دو دوزيام كوبل اللي هو CH3 COH CH3 COO موان عطاونا PKA واحد عطاونا PKA جوج وحده كتساوي 9.2 وحده كتساوي 4.35 دونك نقراو ليكزيرسيس ونشوفوا شنو عندنا دونك قال لكم ميلونج اون سوليسيون aqueuse d'éthanoate de sodium donc le réactif عندنا جاو ردوا معايا البال شكون هو CH3CO- Na+ c'est juste un ion spectateur et une solution aqueuse de chlorure d'ammonium اللي هي NH4+ و Cl- راه juste un ion spectateur. Donc, voilà la réaction entre la base CH3CO- et l'acide NH4+. C'est la réaction libre. Donc, on va écrire les couples devant ونجبدوا la réaction ديالنا. Donc, le premier couple c'est NH4+ sur NH3. Le deuxième couple c'est CH3COH et la CH3, la base conjuguée ديالو COO moins liée à l'éthanoate. Donc, نسطروا على لي رياكتيف ديالنا دونك من هما لي رياكتيف هو هذا مع هذا دونك اوتوماتيكون في رياكسيون اسيدو بازيك هذا زائد هذا عطينا الاخر هذا زائد هذا ça marche donc NH4 plus CH3 COO moins il va donner NH3 plus CH3 COO H. Ça marche? إذا دابا رد معايا البال بغاو في لا كيسيون 2 ديال لا بروميير كيسيون لا كيسيون 2 شنو بغاو لا كونستانت ديكيليبر هاك كرد معايا البال بغاو كا اش قلت لكم هي لا كونستانت ديكيليبر ديال لاسيد اللي دار كي رياجي شكون اللي دار لا رياكسيون هنا لاسيد اللي وقع اللي كاين في لي رياكتيف هو NH4+ شحال الكونستانت ديكيليبر ديالو هي Ka1 وشكون هو لاسيد اللي كاين في لي برودوي هو لاسيد ديال الدوزيام كوبل اللي الكونستانت ديكيليبر ديالو هي Ka2 على Ka2 دونك هي 10 à la puissance moins PKA1 sur 10 à la puissance moins PKA2 دونك نجمعهم عطينا 10 à la puissance PKA2 moins PKA application numérique ونشوفوا شحال تخرج لنا الكونستانت ديكيليبر ديالنا دونك سي 10 à la puissance Ka2, PKA2 est 4,75 moins 9,2. Donc, on trouve donc K est égal 3,54 fois 10 à la puissance moins 5. Et voilà la constante d'équilibre de la réaction entre l'éthanoate et l'ammonium. C'est clair, Chabab? Allez-y, on va passer maintenant au comportement des acides et des bases en solution aqueuse. Je vous d'abord le cas des acides. Je vais faire la solution aqueuse.
après نشوفوا le cas ديال les bases. Donc هنا اختارينا deux acides, l'acide méthanoïque اللي هو HCOH et l'acide méthanoïque. ولا رديتو البال خدينا même concentration. انا PKA ديال l'acide الاولاني هي 3,7 و PKA ديال الثاني هي 4,8. Donc l'acide الاول plus ou moins fort على le deuxième acide. Ka1 la valeur ديالها, le pH de la solution aqueuse اللي فيها هاد l'acide méthanoïque 2,9 ou le taux d'avancement final 13%. De même manière, on a déterminé le pH de la solution de le deuxième acide, il y a pH de 3,4, taux 2, il y a 4%. Alors, le tableau on peut déduire, ou bien on peut dire que Ka, alors, ce que c'est Ka? Ka, il y a, d'une manière générale, il y a la concentration de la base fois la concentration de H3 au plus, elle a la concentration de AH. Mazien. وكنعرفوا ان طو في لو كا ديال لي زاسيد هي لا كونسونطراسيون اسيد مع لو هي لا كونسونطراسيون دو H3 بلس à l'équilibre sur C. دي بينتوها plusieurs fois في لي زيكزيرسيس اللي ديال الدروس اللي فاتوا. دونك كا اش تخرج ليا هي C فوا طو او كاري sur 1 موان طو. دونك هنا كيبان لنا ان كاينه واحد لا غولاسيون بين الكونستانت ديكيليبر وبين l'avancement taux de la réaction. كاينه une relation بيناتهم حيت كا كتشوفوها كتساوي سي طو او كاري على 1 موان طو. دونك اش كيبان لكم هنا الشباب ان كا الا تزادت كا اوتوماتيكمون كتزاد ليا طو، الا تنقصات كا كتنقص طو. غنشوفوا داكشي واش فيريفي في الطابلو ديالنا. دونك كا سي اون فونكسيون كرواسونت دو طو. الوغ بي كا شوف كا هنا شحال 2 دي سا بيسونس موان 4. دونك كا كبر من هذه. دونك كا واحد كبر من كا جوج. وقلنا الا تزادت كا كتزاد تا طو. دونك تا طو 1 لاحظتوا انها كبر من طو 2. دونك نقدروا نكتبوا هنا كا est une fonction croissante, est une fonction croissante de taux. Croissante de taux. C'est-à-dire الا كا كانت كبيره طو كتكون كبيره و بي كا دائما هي العكس تاع كا. بي كا كتصغر. C'est clair? Donc, plus Ka augmente, c'est-à-dire PKA automatiquement diminuer, plus l'acide qui veut ce qui est l'acide est fort. L'acide fort, il est dissocié plus que le deuxième acide fort. C'est-à-dire pH غادي ينقص ليه حيت هو اسيد فور، c'est-à-dire l'acidité ديالو تكون جهده، يعني البي اش كيكون صغير بلس طو اش غتزاد كا تزاد، اذا طو حتى هي غادي تكبر. دونك عقل عليها باش كتكون واحد لاسيد كيكون فور، كانوا عندك دوز اسيد، لاسيد لو بلو فور غيكون عنده بي اش صغير، غتكون عنده كا كبيره وغتكون عنده طو كبيره، بيان سور تكون عنده بي كا صغيره حيت l'acidité plus le pKa est faible, plus l'acide est fort. D'abord, on va la même chose, mais pour le cas des bases. La même chose, on a deux bases maintenant. On a la base NH3, on a la base CH3 NH. Donc, si vous voyez, on a pKa1 de la première base, on a 9,2, on a 10,7. Ça marche, on a Ka. Maintenant, on a le pH de la solution, maintenant on a ton. D'abord, on va voir la relation entre Ka et ton dans le cas des bases. يعني ما تكونش bien sûr هي هذه ديما valable هذه valable في le cas ديال l'acide مع H2O. d'accord. هذه كتكون لقيتوها الشباب هذه في التمارين باش كيكون عندك ان اسيد لا رياكسيون ديالو مع H2O. هنا تخرج لك هذه لا ريلاسيون. باغ كونطخ هنا تخرج لنا اون اوتر relation les rendez montrer عليها دابا شويه. donc Ka comme d'habitude c'est plutôt la concentration. لازم نكتبوا لا رياكسيون باش تبان لكم حيت كنت باغي نكتب لا ريلاسيون ديريكتومون ولكن لا بليبار منكم ما يفهمهاش. دونك عندنا لا باز ديالنا غترياجي مع H2O. دونك اش تعطينا في لي برودوي؟ تعطينا لاسيد كونجوغي بلس HO-. هذه هي لا رياكسيون اللي كتوقع
باش كيكون عندي باش في ليتود ديال الكومبورتمون ديال اون باز دون اون سوليسيون aqueuse. حيت الباز مع الماء اذا الماء خصو يلعب لو رول ديال ان اسيد. دونك لو كوبل اللي نخدموا بها هي هذه H2O HO-. ça marche. وانا خدام بون باز. دونك رياكسيون ديال هذا مع هذا تعطيني هذا زائد هذا هي اللي كتشوفوا قدامكم دابا. دونك لا كونستانت ديكيليبر ديال هاد لا رياكسيون هذه هي لا كونسونطراسيون ديال لي برودوي اللي هي AH à l'équilibre fois la concentration de HO- على A-. دابا لحد الان هاد الكا ماشي كا لا علاقه بيناتهم. ايتو في هاد الحاله غتكون هي لا كونسونطراسيون ديال HO- sur C. دونك غتخرج لنا ان كا كتساوي هي C fois τ au carré sur 1 moins τ. هادي كا هادي لا هادي لا كونستانت ديكيليبر ولكن انا بغيت نلقى اون فونكسيون دو كا. دونك كا اش غتكون اذا رجعنا هنايا غنملتيبليي الفوق ندير نوتر كولور نضرب الفوق في H3 او بلس والتحت في H3 او بلس هنا في H3 او بلس. تري بيان. دونك اش كيبان لكم الشباب H3 او بلس و HO- هي شناهي هي كا او لو برودوي ايونيك دو لو وداكشي اللي بقى 1 sur Ka. D'accord? 1 sur Ka. Alors, la constante K, نكتبها هنا كاع تحتها K est égal هذه هي KE وهادشي سي 1 sur Ka اللي هي Ka. دونك K اش غتساوي هي KE باردون Ka نكتب بالنوار أحسن. دونك Ka سي KE sur K. Ça marche. Donc غتعطيك 1 sur K يعني مقلوب ديال هادشي 1 moins τ sur C τ au carré fois KE. Ça marche. فوالا نكتبها هنا باش كوم سا نقدروا نهضروا عليها شويه كومونطير على هادشي. فوالا فوا KE ونهضروها. فوالا هادي هي KA بالنسبه لا رياكسيون عقلوا عليها مزيان لا رياكسيون d'une base avec H2O l'expression de K en fonction de τ. هي هادي بالنسبه لا باز مع الماء وهذه الاكسبرسيون ديال كا بالنسبه لا رياكسيون ديال اسيد مع الماء. دونك كتلاحظوا هنايا الا رديتوا البال كلما بي كا او كا بي كا تزادت طو حتى هي كتزاد. اذا كلما كا صغارت طو كتزاد العكس ديال هنا. شوف هنايا كا واحد كبر من كا جوج خرجت لنا طو واحد كبر من طو جوج. باغ كونطخ باش كنخدموا هنايا تيكون العكس كومبليتمون ديال داكشي اللي لقينا في لوكا ديال لي زاسيد. دونك هنايا كا واحد كبر من كا جوج وفات شحال عندي هنايا 6 10 بيسونس موان 10 وهنا 10 بيسونس موان جوج. دونك طو 1 صغر من طو واحد. كانت هنا كبر صغر هنا بجوجهم كبر شا هنا كبر اكبر هنا كا 1 كبر من كا 2 ولكن العكس في طو حيت كنشوفوا انها بروبورسيونيل انفيرسومون بروبورسيونيل طو. سا مارش. الوغ ردوا البال هنا دائما خص يكون عندك ميم كونسونطراسيون ديال لي باز ميم كونسونطراسيون راه خص يكونوا لي دو باز عندهم ميم كونسونطراسيون. راه شرط ليه هنايا حتى لي زاسيد اللي تريتينا قبيله راه اللي استعملنا ميم كونسونطراسيون ديالهم. دونك بلوس كا est faible يعني بي كا كبير plus la base est forte. C'est-à-dire plus dissociée. Donc, plus le pH est quand la base forte, tu as le pH, plus le pH est grand. Plus le taux d'avancement d'eau est important. Est grand. اذا شكون اللي عنده بي كا الكبير هو هذا تحتاني. اذا هو اللي غتكون عنده الطول الكبيره هو اللي غيكون عنده البي اش الكبير. صافي في الحاله ديال لي باز اللي عنده بي كا الكبير غتكون عنده الطول كبيره وتكون عنده البي اش كبيره. بالنسبه لي زاسيد اللي عنده البي كا صغير هو اللي عنده البي اش صغير هو اللي عنده طول كبيره. صافي ردوا معايا البال. فوالا حتى هنا كنكون ساليت هاد دوزيام بارتي من لوكو.
تلاقوا في التروازيام اللي غنشوفوا فيها diagramme de prédominance aussi diagramme de distribution. الله يعاونكم. Bon courage.